Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi wwiɣ-d un jus s nneɛneɛ akked lqareṣ, jus de citron s nneɛneɛ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Abonnez-vous à la chaîne n Sisi, s aniwel n Sisi. Pour éviter daɣen bnadem ur d-yettaɣ ara les jus n berra, ilaq ad nxeddem les jus deg uxxam, zeddigit, neẓra-ten s wacu i ttwaxedmen, ulac les produits chimiques. Donc, wwiɣ-d le jus-yagi, aql-aɣ di Remḍan, ad t-isew bnadem bien glacé. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki snat n tqerṣin, ad teḥwiǧem daki nneɛneɛ, atan twalam la quantité cḥal, à peu près. Ad teḥwiǧem daki afenjal uyefk, ayefk i wakken ad s-ikkes l'acidité-nni-ines, lkas n sskeṛ, ur yettaččar ara, yakk d ritla n waman. Sskeṛ, kul yiwen ɛla ḥsab le goût-nni-ines, yebɣa ad yernu, yebɣa ad isenɣes. Tura ad zwireɣ, ad uqmeɣ nneɛneɛ-agi zdaxel le mixeur, ad gezmeɣ tiqerṣin-agi. Atan taqerṣt-agi sqecreɣ-tt-id. Daki deg uxxam-iw ur ḥmilen ara iqecran, terẓeg paṭas iqecran. Kenwi, ma yehwa-yawen, uqmet s iqecran-is. C'est encore plus vitaminé, iqecran n winnat, n ččina wala lqareṣ. Ad s-d-rnuɣ daki sskeṛ. Ad s-d-uqmeɣ daki cwiṭ n waman. Ur ttuqimeɣ ara yakk rritla-nni. Alma ẓḍeɣ-t. Ad s-d-rnuɣ ayefk. Tzemrem ad tuqmem nnefṣ ufenjal, tzemrem afenjal. Kul yiwen d acu i iḥemmel, amek ad t-ibɣu. Donc, aql-i uqmeɣ-as-d nnefṣ ufenjal, ad t-id-ẓḍeɣ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ẓḍeɣ-t-id, ad t-ṣeffiɣ. Aṭas ur neḥmil ara icelman-is, ama d lqareṣ, ama nneɛneɛ. Tzemrem ad tuqmem les glaçons, ad fsin, ad ten-tmiksim deg mixeur. Voilà. Tura bnadem di sskeṛ, normalement, nekk yeɛǧeb-iyi akkaki. Voilà. Sskeṛ, mbeɛd kul yiwen amek ad t-ibɣu. Tura ad s-d-kemmleɣ yakk aman-agi i mazal. Akka. Ad t-slileɣ mliḥ, waki d-yegran akka. Voilà. Voilà. Tura ad t-kkseɣ. Atan tura amek i yuɣal. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ uyefk. Atan. Twalam la couleur i d awen-yehwan. Yakk l'acidité. Atan xedmeɣ-as-d yakk afenjal n uyefk. Nekk ḥemmleɣ ad uqmeɣ ayefk deg-s parce que bac ad s-ikkes l'acide akken i wen-d-nniɣ. Atan tura yewjed le jus n lqareṣ akked nneɛneɛ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.